Kadetes F-FDTL 600 tama ona Sentru Formasaun Treinu Metinaro. Kadetes F-FDTL hamutuk 600 iha segunda loron 27 fulan ne'e, tama ona iha Sentru Formasaun Treinu F-FDTL iha Metinaro atu hahú formasaun. Formasaun durante fulan haat ne'e sei hanorin husi instrutór sira husi F-FDTL molok halo juramentu. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, husu ba kadetes 600 atu loiál ba instituisaun no Estadu tuir prinsípiu FALINTIL, maski iha situasaun difisil, sei la husik malu. Ha'u agradese ba inan-aman sira bele oferese ninia oan murak, ninia rikun atu sai lutu ba nasaun. Imi 600 ne'ebé ke iha oin, imi mai husi rai ulun, rai klaran, rai ikun. Mas a partir oin ba oin, imi FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste ninia ema. Imi Estadu nia ema. La iha Loromonu, la iha Lorosa'e, la iha rai klaran. Imi mesak maun-alin de'it. Funu ruma, imi mak sei hamutuk. Imi mak sei terus hamutuk, imi mak sei mate hamutuk. Ida-ne'e prinsípiu FALINTIL nian. La soe malu, la husik malu. Ida ninia terus, imi hotu-hotu nia terus. Ida ninia haksolok, imi hotu-hotu nia haksolok. Imi be agora 600 iha ne'e. Enkuantu totál membru F-FDTL 600, kompostu husi rejime espesiál rekrutamentu ba veteranu nia oan sira 283, no rejime jerál ba sidadaun baibain nia oan sira hamutuk 317. Napoleon Xavier, Justiniano Nano, GMN.